Nah, sekarang contoh gimana saya memasukkan duit. Gampang sekali, sama kartu. Yang kedua, ain calung, artinya penarikan. Tinggal masukkan duit. Oke, bestätigung. Bank akan menghitung sendiri berapa duit ini. Selesai. 120 euro. Bestätigung. Salah. Oke, berhasil. Aku dapat Rechnung. Terus kartu keluar. Oke, sekian. Ini aku udah dapat Rechnungnya. Aku nabung sebesar 120 euro. Nah, ini waktunya pulang.